enda igelari Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta e me, mabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibata. Mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia. I bas kehamaten ras keriahen ukurta si benai alu ertoto bas pusuhta. Amin. Mari ras kita tedis. Sipuji Tuhan, menaik kebaktinta i bas ende-endenta nomor 424 ayat 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinndu. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Kalak si nangko gelgelna, olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si lit i bas kepiceten. Amin. Sipuji Tuhan, ras kita rende i bas ende-endenta nomor 221, ayat 1 ras 2. Kundul kam. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Turang ras senina, Dibata ngelengkapi kita alu kepentaren gelah kita beluh erdahin dingen cari alu mehuli. Alu bage simpar me rejeki dingen kesangapen guna si nanami. Simpar pe rejeki ras kesangapen si elaken man temanta manusia. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken mulia kal rencanaNdu i bas kegeluhen kami. Dibata mereken gegeh ras kesehaten, gelah banci sipake wari-wari kegeluhen alu dahin si maba kiniulin ras kesangapen. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken gegeh ras kesehaten si ijujurkenNdu, e me asam kami makeken wari-wari kami. Mari sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken ende-endenta nomor 319, ayat 1 ras 2. dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man banta ras doni enda. Marilah siakuken kidikoten ras kelepakenta i bas makeken gegeh, kesehaten ras kepentaren si enggo ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal gegeh, kesehaten ras kepentaren si berekenNdu langa ipakeken kami alu mehuli. Megati kami la megermet i bas kelepaken kami, seh maka pendahin kami la mereken ulih si mehuli, dingen la nambahi kemalemen ate man kami, bage pe man teman kami manusia. Tuhan, alemilah kami. Guna ngecapken dosanta man Dibata, mari siendeken ende-endenta nomor 190, ayat 1 ras 5. Mari ras kita tedis guna ngaloken berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina kam si ngakuken dosandu. Nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi peridi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Meriah ukurta erkiteken enggo ilabi Dibata dosanta. E maka mari dage ras kita rende ende-endenta nomor 301, ayat 1 ras 2. Seh kita ngoge kata Dibata i bas kebaktinta enda, si jadi ogenta i bas padan si ndekah nari. Kita Ulangen bindu 8, ayat 11 seh ayat 20, bagenda katana. Jaga maka ola ilupakenndu Tuhan Dibatandu. Ola silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si ipanndu, janah enggo ipajekkenndu rumah si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambah lembu ras biri-birindu, emas ras pirakndu ras kerina erta-ertandu si deban, jaga maka ola meganjang ukurndu. Jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu si enggo mulahi kam i Mesir nari, sanga kam jadi budak mbarenda. IbabaNa kam mentangsi gurun pasir si mbelang si dem kebiaren i ja melala nipe si erbisa ras kacip gelang. I bas taneh kerah si la lit lau e, ibahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e, iberekenNa manna man panganndu, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. IberekenNa kiniseran lako ngenci kam, gelah dungna banci ipasu-pasuNa kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e, ndigan pe ola kam rukur maka kinibayakenndu e, e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu erbahanca kam bayak. Si enda ibahanNa sabap seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si ibahanNa man nini-ninindu. Ola kam lupa man Tuhan Dibatandu. Ola kam nilah jenari ersembah janah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban. Alu bage, kupersingeti kam genduari, maka pasti kam ikernepkenNa. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenNa kam. Bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenNa i lebe-lebendu. Terjenda me kata Dibata si jadi ogenta. ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ras kita ertoto guna Kata Dibata si seh man banta, ertoto kita. O Bapa si ni Surga, si ngkuasai pusuh peraten kami. Tedeh ate kami, Tuhan, ngerana Kam man kami bas kebaktin kami enda. Gelah tuhu-tuhu tambah-tambah pengangkan kami kerna KataNdu. Gelahna banci ipakeken kami, Tuhan, i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap ndengkehkenca bas Kristus Yesus. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas kebaktinta si tergelar kebaktin peningkaten ekonomi jemaat enda. I bas padan si mbaru nari, 2 Tesalonika bindu 3, ayat 6 seh ayat 15. Bagenda katana, "Ola perkisat. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus ikataken kami man bandu, o senina-senina. Sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Ietehndu maka arus idalankenndu bagi si bahan kami. Labo kami perkisat, asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami, labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin ola bere man. Si enda ikataken kami perbahan ibegi kami lit piga-piga i bas kam perkisat, si la kai pe ibahanna si ikataken campuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, ikataken kami man kalak si bagenda dingen ipersigeti kami maka arus idalankenna kegeluhen si metunggung dingen erdahin cariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Banci jadi lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si ikataken kami i bas surat enda. Adi lit kin, perdiatekenlah ia janah ola nai perkuanken gelah mela iakapna. Tapi ola kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarilah ia bagi sekalak senina. Terjeng-jeng me Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas kebaktin minggu enda. Si pertama, alokenndu salam i bas kami, e me salam mejuah-juah. Kekelengen Tuhan, kodratta, biakta, e me bekerja, erdahin. E maka tupung Dibata njadiken manusia bagi si tersurat i bas Kejadin 2. Nina, itamaken Dibata manusia ndai i peken Eden guna njagai ras ngusahai. E maka Dibata merancang kegeluhen manusia, e me sebagai manusia yang bekerja. Sebagai manusia yang aktif, bukan sebagai manusia yang pasif. Sebagai manusia yang bekerja, bukan sebagai manusia yang malas. Sebagai manusia yang bergerak, bukan diam. Dua kata ndai si tersurat i bas Kejadin 2 ayat 15. Ngusahai ras njagai. Dua-duana enda senina ras turang e me kata kerja, kata erdahin. Kerna Tuhan, mobil irancang si erbahanca e me untuk bergerak. E maka adi sada mobil lalap kem, lalap la bergerak, lalap la erdalan, maka mobil itu akan rusak. Banna ras onderdil si debanna ceda. Engkai? Erkiteken memang mobil e irancang untuk bergerak, erdalan, bukan diam. Bage pe kira-kira kita manusia enda. Dibata merancang kita, Dibata ngaturken kerina kulata enda rikut ringring-ringringna, e me untuk bekerja. E maka senina ras turang, orang yang bekerja sehat. Orang yang sehat bekerja. Si dua enda tentu berpadanan, si dua enda tentu berhubungan. E maka megati kal kalak si erdahin murah sakit. Engkai ringring-ringringna enda kerina la bergerak, murah sakit. E maka lit kata-kata orang tuata si tutus erdahin, si mbue tuas erdahin kai nina, "Aku adi la kin erdahin, minter nge aku sakit." Bage maka megati kal orang tuata, adi tading ia rumahta, adi la je camet-cameten, ntah mencangkulen sitik-sitik. Minter katakenna, "Aku mulih saja ku kuta," nina, megati bage si jadi. Itulah kodrat manusia sekali nari senina ras turang, Allah merancang kita bekerja. Bukan diam, bukan tidak bergerak. Lit empat batang belin khotbah i bas minggu enda. Bage kata Rasul Paulus man perpulungen Tesalonika, suratna si peduaken. Si pertama kataken Paulus nandangi perpulungen e, sirangilah kalak perkisan. Jauhilah orang yang malas. Jangan mau bergaul dengan orang-orang yang malas, orang-orang yang tidak bekerja. Engkai senina ras turang? Orang-orang yang malas, orang-orang yang tidak mau bekerja bisa mencampuri, meracuni orang-orang yang mau bekerja. Pengaruhnya pengaruh negatif. Ulang nggit erteman. Ulang nggit bergaul ras kalak si malas. E maka pokok si peduaken Paulus ngatakenca mencontohken dirina langsung. Kami la perkisan. Tapi kami erdahin alu latih. Kami bukan orang yang malas, tapi kami mau bekerja dengan tekun. Langsung contohkenna senina ras turang. I ja pe Paulus tading pekerjaanna sebagai pembuat tenda, tetap dalankenna. E maka banci sikataken Paulus memberitakan firman Tuhan sambil bekerja. Terus ka nge erdahin, dia tidak diam. Katakenna nge jenda, lihat kami. Guna mindo penampat man bandu guna keperlunta geluh kami, tapi la pindoken kami. La pindo kami. Tapi kami bekerja mencari kebutuhan kami. Langsung contoh ku pribadina. E maka si peteluken nina Paulus, kalak si la nggit erdahin ola preman. Orang yang malas, orang yang tidak bekerja, jangan diberi makan, jangan ditolong. Orang malas tidak ada gunanya. E kam kata Paulus si peteluken. Kata tegas enda, kata tegas, ola bere man. Tapi si das turang tentu malas nge enggo kelewaten. Labo malas berwaktu-waktu, lit nge kalak malas. Kadang-kadang, tapi enda enggo kin situhuna malas. Siakatan medem, siakatan campuri sikerajangen kalak, siakatan cedai, siakatan erban susah, la lit dahinna. Nina Paulus, ula bere man. Sebab dia akan membuat masalah. Sebab dia akan mengurangi kesejahteraan. Sebab dia akan menjadi beban. E maka si peteluken nina Paulus, ajarken temanndu kerna pengajaren si benar. Si turang bas paksa e, perpulungen i Tesalonika paksa nimai kerehen Tuhan Yesus mulihi. Iarapkenna e segera datang. Iarapkenna e minter jadi, e maka lanai ia erdahin, lanai ia ndahiken dahinna, tapi melulu ia mercakap-cakap, melulu memang ia rende-rende saja, lanai erdahin. Dampakna e me kesejahteraan menurun, ekonomi menurun. E maka nina Paulus, ajarkenlah temanndu kerna pengajaren si benar, pemahaman yang benar. Memang Kristus akan datang kembali, tapi waktunya hanya Dia yang tahu. Si penting e me kita menunggu, menunggu dengan bekerja, bukan menunggu dengan diam. Labo sinik, tapi terus bekerja. Kekelengen Tuhan, i bas kebaktin Minggu Penangkaten Ekonomi Jemaat enda, jadi tema man banta e me, nggit erdahin alu latih. Alu latih dingen enda berarti alu gegeh tenaga yang ada pada kita. La ka terjengjengenta kita bekerja dengan otak. Pentar ka kita i bas erdahin e, adi katakenna e me bekerja dengan cerdas, dengan otak. E maka bekerja ka pe dengan jari-jari tangan kita. Apalagi si nderas turang seka pada saat enda e me nterem kal jelma ncariken keperlunna erdahin alu jari-jari. Tuts-tuts i bas Android, e kuit. E maka lit pedagang online, penjual online. Lit promosi ras si debanna kerina. Dengan jari-jari tangan kita. Ras situasi masa genduari pe bekerja dengan cerdas ndai ningen e. Bekerja dari rumah. Berusaha dari rumah. Ras bage pe menjual dari rumah. Tentu pe melala genduari si jadi maka la mamang ateta. Pedagang online menjamur i bas masa si genduari, kita la banci tatap langsung, la banci ketemu, la banci. E maka pake jari-jari. Erdahin ka pe kita banci arah babahta, arah kita ngerana arah handphone ras si deban. La kita banci jumpa ka secara langsung, tapi alu handphone, dengan mulut, dengan suara, kita bekerja. Bekerja bas kegeluhenta. E maka si nderas turang si terakhir, bekerja dengan hati. Bekerja dengan hati dingen enda e me bekerja dengan semangat, Secara kiniteken pe bekerja di dalam doa. E maka istilahna, kerjakanlah doamu dan doakanlah pekerjaanmu. Ertoto kita, erdahin kita guna nehken pujin kemulian man Tuhan. Ertina kal, alu kerina ringring si lit bas kula atena kita bekerja. Kekelengen Tuhan, i bas erdahin kita tetap ernalem man Tuhan. E maka katakenna ndai i bas ogenta, ola kam nilah i bas undang-undang si kubereken sendah man bandu, bage nina Musa man bangsa Israel. Undang-undang e, e me undang-undang Dibata. Engkai maka bage senina Musa? Kam bayak erkiteken pasu-pasu Dibata. Bekerja bersandar kepada Tuhan. Alu ngarapken kepentaren gegeh bas Tuhan nari, alu ngarapken ulih pasu-pasu bas Tuhan nari, alu ngarapken pengarak-ngarak Tuhan bas proses pendahinta e, benaken proses seh dung alu mehuli. Si turang ulihna e me malem ateta. Alu sada keyakinan, jikalau Tuhan yang memberkati pekerjaan kita, kita akan berhasil dan kita tidak akan kekurangan. Terlebih bas si e, bagaimanapun hasilnya, damai sejahtera ada dalam hati kita. Itulah hasil pekerjaan yang paling mulia. Dame pusuhta i bas ngalokenca. Enda me kata Dibata si seh man banta si ras turang i bas paksa si enda. Mari semangat kita tetap bas dahin-dahinta. Bas kerina dahin-dahin si ibereken Tuhan man banta. Mari tutus ateta. Malem ateta. Erpalasken kiniteken man Tuhan, kita bekerja dengan tekun. Tek kita, pasu-pasu Tuhan tetap simpar man banta. Selamat bekerja, selamat Minggu. Tuhan memberkati. Tetap semangat. Amin. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga. Kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami. IsuruhNdu kami erdahin alu latih. Sebab irancangNdu kin kami, Tuhan, manusia-manusia si erdahin. Pasu-pasu kami, Tuhan, gelah pakeken kami kataNdu. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis. Siakuken me kinitekenta raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa si ngenca i doni enda, ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipaku ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo i bas si mate nari, nangkih ku Surga, erguna kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Kata Dibata i bas Kolose 3 ayat 17 e mpalas i bas kita nehken persembahenta nina, "Dage ntah kai pe ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tupung siendesken persembahenta ras kita rende ende-endenta nomor 289, ayat 1 ras 2. labo kerna persembahenta, bage pe siterusken i bas pertoton syafaat. Ertoto kita. I bas kiniliten si enggo iendeskenndu man kami, Tuhan, i bas kegeluhen rikut pasu-pasu si simpar berekenndu bas kegeluhen kami, kataken kami bujur man bandu arah persembahen kami bas paksa enda. Erpengarampen kami, Tuhan, mindo kami, Tuhan, i bas perkuah ateNdu. Pasu-pasu dingen alokenndu persembahen kami enda, maka erguna i bas pebelangken kinirajan, dingen tambahi tetap man kami gegeh pengertin ras pasu-pasu. Maka reh ngasupna kami nehken persembahen man bandu. Reh ngasupna kami, o Tuhan, nggeluhken geluh kami jadi persembahen man bandu. Ermulia Tuhan tetap bas geluh kami. O Bapa si ni Surga, erbage-bage tuhu pasu-pasu pemereNdu si enggo inanami kami aloken kami bas kegeluhen kami, Tuhan. E maka kataken kami bujur man bandu bas keleng ateNdu si la ersibar, si tetap ipepalarNdu man kami anak-anak. Bujur Bapa bas perkuah ateNdu. Bujur Bapa bas kerina pasu-pasu. O Bapa si ni Surga, mindo kami tetap gelah ipasu-pasuNdu kegeluhen gerejaNdu. Gelah tuhu-tuhu gerejaNdu pe tetap, o Tuhan, jadi pasu-pasu i tengah-tengah doni enda. I bas kerina kecibal geluhna. Amin e, o Tuhan, kegeluhen kerina ngawan ni perpulungenNdu i bas adaptasi kebiasan baru. Tapi gerejaNdu tetap jadi pasu-pasu, jadi sira ras terang, maba si mehuli, si ernana, i bas kegeluhenna, i bas kecibalna sada persada. O Bapa si ni Surga, pasu-pasu tetap perdalin gerejaNdu, Tuhan. Aminna kerina iaturken, ilakoken i bas jabu-jabu ngawan ni perpulungen. Tapi kegiatan-kegiatan gerejaNdu banci tetap erdalin alu mehuli. Kebaktin Minggu perpulungen jabu-jabu. PA kategorial. I bas pasu-pasu Tuhan tetap lit semangat. Kininggiten ngawan-ngawan perpulungenndu, jabu-jabu perpulungenndu guna ngelakokenca. Tuhan si masu-masusa. Pasu-pasu anak-anakNdu, Tuhan, si lit bas paksa pinangkiten, gelah tetap ia semangat i bas pengarapen pengedesna man Tuhan. Tuhu-tuhu lit kemalemen ate i bas pusuhna. I bas pasu-pasu Tuhan lit pemulihen. I bas pasu-pasu Tuhan pe banci tuhu-tuhu i bas paksana malem ia bas penakitna nari. Tuhanlah engkawali ia. Ertoto kami, Tuhan, kedalinna jabu pe i tengah-tengah wan perpulungenndu si ermurah ate. Erkiteken orang tua, erkiteken keluarga i ngadap man bandu. Bas kuasaNdu, Tuhan, banci megegeh ia. Banci terapul ia. Jenari ku Tuhan tetap ia ernalem. Gelah tuhu-tuhu Bapa lit kemalemen ate jadi bas geluhna. O Bapa si ni Surga, ertoto kami, gelah pasu-pasuNdu pe tetap seh man anak-anakNdu si erulang tahun. Tuhu-tuhu tambah-tambah kepentaren bas tambah-tambah umurna pe. Sehat dingen mejuah-juah ia. Bas kuasa Tuhan pe, tetap ia maba terang bas kegeluhenna. Kekelengen kami kerina si erulang tahun perjabunna pe, Tuhan tetap ngarak-ngarak jabuna, gelah jabuna jadi jabu si sempabur sada arih. Tuhu-tuhu malem kel atena bas kekelengen si tetap banci ilakokenna. Dingen keleng ate Tuhan pe tetap ringan bas jabuna. Kam Tuhan ngarak-ngarak ia, damelah tuhu-tuhu jabuna. Pasu-pasuNdu anak-anakNdu pe, o Tuhan, perpulungenNdu. sinehken persembahen persepuluhen, sinehken persembahen pengataken bujur. Tuhan lemani kegeluhenna, Tuhan ngarak-arak ia. Bas kuasaNdu, Tuhan, tetap malem atena. Bas kuasaNdu, Tuhan, maler pemerena. Bas kuasaNdu, Tuhan, tuhu-tuhu pe ia ngecapken maka mere man Tuhan la ngkurangi kiniliten geluhna. O Bapa si ni Surga, pasu-pasu dage kerina ngawan ni perpulungenNdu, jabu-jabu ngawan ni perpulungenNdu. Anak-anak i tengah-tengah jabu perpulungen si lit i Jalan Sisingamangaraja, Pematang Siantar, Sidamanik ras Pematang Raya. Gelah tuhu-tuhu dame jabuna. Mejuah-juah ia. Anak-anak pe sehat mejuah-juah bas dahinna, bas kuliahna, bas sekolahna. Amin ia Tuhan ilakoken i bas daring, online. Tapi kerina banci erdalin alu mehuli. Pasu-pasu kerina pe si banci ngidah video enda. Gelah enda pe jadi pasu-pasu tetap man bana. O Bapa si ni Surga, pasu-pasu pemerintah kami. Gelah tetap ngasup ia, o Tuhan, ngaturken Indonesia enda alu mehuli. Erpalasken kepentaren bas Tuhan nari. Tetap ia ngasup guna ngkoordinir Indonesia enda. Pasu-pasu kerina dokter, tenaga paramedis, perawat pe. Si tuhu-tuhu genduari pe Tuhan tetap berjuang i bas kerina ngarak-ngarak anak-anakNdu si enggo terpapar virus corona. Kam nemani ia. Bas kuasaNdu Tuhan, tetap semangat ia, tetap terlindung ia, mejuah-juah pe ia. Tuhan si nemani geluhna. O Tuhan, desken kami dage kerina geluh kami ku Kam, enda me toto kami bas paksa enda bas Kristus Jesus. Amin. Mari ras kita tedis. Sibelasken me perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Dibata enggo ngelengkapi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu i bas pendahin kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, erdahin maka alu tutus, adil ras bujur, i bas ndahiken kerina pendahinku. Dibata nuruh kita gelah nggeluh si sampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, kupake me gegeh ras kepentarenku guna nampati temanku manusia. Kuendesken me pendahinku jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta mengketi kegeluhenta si tep-tep wari, i bas ende-endenta nomor 451, ayat 1 ras 3. Ras kita toto bagi niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cebes wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bo bas percuban, tapi olailah kami si ilat nari, sabap Kam si mai kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah kata Dibata si begindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kami. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemamen ate, e lak si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristus lah kemulian seh rasa lalap. Amin. Selamat Minggu, tetap sehat, tetap semangat, Dibata si masu-masu. Shalom. Halo adik-adik semua, apa kabarnya? Sehat-sehat semua. Nah, kita minggu ini masih beribadah di rumah masing-masing. Nggak apa-apa, nggak boleh sedih. Itu nggak mengurangi sukacita kita untuk memuji Tuhan. Nah, sebelum kita masuk ke ibadah kita hari ini, kita bersatu di dalam doa. Kita berdoa. Allah Bapa yang baik, selamat pagi Bapa. Kami mengucap syukur untuk kebaikan masih dapat kami rasakan pribadi lepas pribadi. Ya Tuhan, terima kasih, walaupun di tengah-tengah kondisi COVID-19, kami belum bisa bertemu satu dengan yang lainnya, tapi kami tetap dapat bertemu dalam Tuhan melalui ibadah online kami di rumah kami masing-masing. Ya Tuhan, berkatilah ibadah kami agar berjalan sesuai dengan kehendak-Mu. Hadirlah tengah-tengah kami, Tuhan, dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, kami berucap syukur. Haleluya. Amin. Nah, semuanya pasti senang, kan? Walaupun kita harus bertemu lewat online, lewat media-media online, tapi kita harus tetap bersukacita. Karena apa? Kita bertemu dalam hati. Kita bertemu dalam ibadah online kita hari ini. Nah, untuk itu kita mau bernyanyi lagu kita, Mari Kita Bersukaria. Musik. Boleh di rumah sambil tepuk tangan ya. Mari kita bersukaria karena ini hari bahagia. Kita berkumpul, kita berkumpul jadi satu. Puji Tuhan, puji Tuhan. kita tidak bertemu, tapi kita bernyanyi bersama melalui ibadah hari ini. Nah, kita mau bernyanyi satu lagu lagi sebelum kita mendengarkan firman Tuhan. Kita bernyanyi dari Mata Tuhan Melihat. Musik. Boleh sambil tepuk tangan ya. Mata Tuhan melihat. Mata Tuhan melihat apa yang kita perbuat. Buat yang baik, yes. Buat yang jahat, no. Oleh sebab itulah jangan berbuat jahat. Ingat, Tuhan melihat. Lebih semangat ya. Mata Tuhan melihat apa yang kita perbuat. Buat yang baik, yes. Buat yang jahat, no. Oleh sebab itulah jangan berbuat jahat. Ingat, Tuhan melihat. Baik, sekarang kita mau mendengarkan firman Tuhan yang akan dibawakan oleh bibi kita, Bibi Girit. Selamat pagi, anak bibi semua. Tadi kita sudah menyanyikan lagu pujian dan sekarang kita mau mendengarkan firman Tuhan. Sebelum mendengarkan firman Tuhan, kita berdoa dulu. Mari kita lipat tangan kita bersama-sama. Kita berdoa ya. Terima kasih Tuhan atas hari yang cerah sehingga kami masih bisa beribadah. Tadi kami telah memuji nama-Mu, sekarang kami akan mendengarkan firman-Mu. Berkatilah kami agar dapat menjalankan firman-Mu dalam hidup kami. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Anak bibi semua, sekarang buka Alkitabnya ya. Kita mau membaca yaitu dari Kejadian 11 ayat 1 sampai 7. Kejadian 11 ayat 1 sampai 7. Mari kita baca bersama-sama. Judulnya yaitu Menara Babel. Adapun seluruh bumi satu bahasanya dan satu logatnya. Maka berangkatlah mereka ke sebelah timur dan menjumpai tanah datar di tanah Sinear, lalu menetaplah mereka di sana. Mereka berkata seorang kepada yang lain, "Marilah kita membuat batu bata dan membakarnya baik-baik." Lalu bata itulah dipakai mereka sebagai batu dan tergala-gala sebagai tanah liat. Juga kata mereka, "Marilah kita dirikan bagi kita sebuah kota dengan sebuah menara yang puncaknya sampai ke langit. Dan marilah kita cari nama, supaya kita jangan terserak ke seluruh bumi." Lalu turunlah Tuhan untuk melihat kota dan menara yang didirikan oleh anak-anak manusia itu. Dan Ia berfirman, "Mereka ini satu bangsa dengan satu bahasa untuk semuanya. Ini barulah permulaan usaha mereka. Mulai dari sekarang, apa pun juga yang mereka rencanakan, tidak ada yang tidak akan dapat terlaksana. Baiklah, kita turun dan mengacaubalaukan di sana bahasa mereka, sehingga mereka tidak mengerti lagi bahasa masing-masing." Anak-anak bibi semua, ini tadi kita sudah membaca Kejadian 11 ayat 1 sampai 7 yang barusan kita baca. Sekarang, tema kita pada pagi hari ini yaitu Menara Babel. Coba anak bibi semua, kita ulangi sekali lagi. Apa tadi temanya? Ya, Menara Babel. Menara Babel. Pada zamannya, keturunan Nuh itu sangat pintar sekali. Mereka itu pintar membuat batu bata. Karena kepintaran mereka itu, mereka mau mendirikan menara yang tingginya sampai ke langit. Nah, mereka itu mau menyamai dengan Tuhan. Itu artinya mereka itu juga sombong. Mereka itu pintar, tetapi sombong. Nah, jadi anak-anak Bibi semua, kalau kita pintar, kita tidak boleh sombong. Nah, karena kepintaran itu datangnya daripada Tuhan. Nah, Tuhan tidak suka kepada orang yang sombong. Jadi, Tuhan sangat menyayangi anak KAKR semua, sama seperti orang tua juga, sama seperti orang tua menyayangi kita. Anak Bibi semua, kita kalau sudah pintar, ya, tidak boleh kita sombong, sama seperti orang Babel tadi yang mau menyamakan dirinya dengan Tuhan. Tuhan tidak setuju dan tidak suka dengan sifat dan karakter keturunan Nuh itu. Nah, anak Bibi semua, sekarang Bibi mau bertanya. Nah, siapa yang juara satu, juara dua, juara tiga? Ayo, Bibi mau tanya sekarang ya. Jadi, kalau yang juara gimana? Hah? Mau sombong atau tidak? Sombong apa enggak ya? Anak Bibi semuanya yang juara sombong atau tidak? Iya, yang juara tidak boleh sombong, tidak boleh menghina temannya yang tidak juara. Karena kepintaran itu semua datangnya daripada Tuhan. Ya, jadi kalau kita mau lebih pintar lagi, lebih sukses lagi, tidak boleh sombong, tidak boleh mengejek-ngejek teman kita. Ya, anak-anak Bibi semua ya. Iya. Jadi, sekarang Bibi mau tanya lagi nih kepada anak-anak remaja ya, anak tanggung, anak remaja sudah pandai memasak ya. Nah, siapa yang pandai memasak di sini? Ya, banyak ya anak-anak Bibi ini ya, pandai memasak ya. Banyak yang pandai memasak. Jadi kalian yang pintar memasak, jangan menghina temannya yang tidak pandai memasak. Ya kan? Jangan bilang, "Oh, dia tak pandai masak." Jangan, ya. Itu tidak boleh. Pokoknya sesuatu yang menghina teman itu tidak boleh. Tuhan tidak suka. Tidak suka Tuhan seperti itu. Jadi, kita kalau sudah pintar, pintar memasak, pintar di dalam segala hal kita, tidak boleh. Intinya tidak boleh sombong. Ya, tadi seperti orang Babel tadi. Dia punya kepintaran. Karena kepintarannya itu, dia menjadi sombong. Dia mau menyamakan dirinya dengan Tuhan. Itu tidak disenangi oleh Tuhan, sehingga Tuhan turun memporak-porandaikan bahasa mereka, sehingga mereka berserak ke seluruh bumi. Jadi anak-anak Bibi semua, kita camkan di dalam hati dan pikiran kita, apapun yang terjadi, kita tidak boleh sombong. Kiranya firman Tuhan sampai di sini saja yang bisa Bibi sampaikan. Terima kasih. Mari kita bersatu di dalam doa. Terima kasih Tuhan Yesus Kristus. Tadi kami sudah mendengarkan firman Tuhan. Semoga firman yang kami dengar tadi dapat pula kami pakaikan di dalam kehidupan kami sehari-hari. Terima kasih Tuhan, kami datang melalui Anak-Mu, Yesus Tuhan dan Juru Selamat kami manusia. Amin. Nah, tadi kita kan sudah mendengarkan firman Tuhan dari Bibi kita tentang Menara Babel. Nah, di situ orang-orang tidak boleh sombong, tidak boleh berpegang pada diri sendiri, harus tetap takut akan Tuhan. Nah, semua mau jadi anak Tuhan kan? Semua bangga jadi anak Tuhan. Kalau jadi anak Tuhan, nggak boleh sombong, nggak boleh merasa dirinya hebat. Nah, kita mau tutup ibadah kita, tapi sebelum itu kita bernyanyi dulu, "Aku Senang Jadi Anak Tuhan". Nanti kata-kata bohongnya kita jadikan menjadi tidak boleh sombong. Kita nyanyikan ya, "Aku Senang Jadi Anak Tuhan". Musik. Boleh tepuk tangan ya. Aku senang jadi anak Tuhan. Aku senang jadi anak Tuhan. Aku Sombong, sombong, sombong itu dosa. Sombong, sombong, sombong itu dosa. Sombong, sombong, sombong itu dosa. Anak Tuhan gak boleh sombong. Sekali lagi ya. Aku senang jadi anak Tuhan. Aku senang jadi anak Tuhan. Aku senang jadi anak Tuhan. Anak Tuhan gak boleh sombong. Sombong, sombong, sombong itu dosa. Sombong, sombong, sombong itu dosa. Sombong, sombong, sombong itu dosa. Anak Tuhan gak boleh sombong. Untuk menutup ibadah kita, kita bersatu di dalam doa. Allah Bapa yang baik, terima kasih Tuhan, Engkau tetap menyertai kami dari awal hingga akhir ibadah kami. Terima kasih Tuhan telah mengingatkan kami untuk menjadi anak Tuhan yang baik, anak Tuhan yang tidak sombong, dan anak Tuhan yang selalu takut akan Tuhan. Berkati juga kami ya Tuhan di masa-masa pandemi COVID-19 ini Tuhan, agar kami tetap menjaga kesehatan kami, agar kami tetap belajar dengan baik walaupun masih dalam situasi COVID-19 ini ya Tuhan. Berkati juga orang tua kami dalam mereka melakukan pekerjaan mereka, aktivitas mereka. Berkati mereka, berikan mereka kesehatan. Terima kasih ya Tuhan, kami juga berdoa untuk virus COVID-19 ini agar segera berakhir dan kami dapat bertemu satu dengan yang lainnya. Ya Tuhan, di atas segalanya itu ampunkanlah kesalahan dan dosa yang kami perbuat, agar kami layak disebut sebagai anak Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Marilah kita ucapkan doa Bapa kami bersama-sama. Bapa kami yang ada di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Baik adik-adik, sampai ketemu lagi.